Okurugiirira aha batuura, eizooba ry'okuteereraho akaruuru, abaabaire nibateeza bakaba bari abateezi b'omuntu omwe, ab'ondiijo tibaababara kandi kikareetaho obutaikirizana nikwo akaruuru kwongyerwayo. Tukaza omu layini, layini yaitu yaaba eri omu maisho ekaba eri layini mpango. Hati bari oku baareebire baaba bakye omu layini yaabo, owaakashatu owaabaire ariho baasi akaba aine abantu mukaaga. Ku yaabaire aine abantu mukaaga, baabakwata baabagyereka ahari Moses. Kwonka nabwo itwe ababiri omu maisho twaguma turi mu maisho. Kwonka ku twabaire tubara, twija twahitsya abantu 30, babara 50. Twija twahitsya abantu 60, babara 8. Tukaija twakoma aha bantu 115, babara 225. Abatware nibagira ngu abaabaire nibateeza akaruuru bakaba baine bwino ey'okusiiga aha nkumu z'abateezi. Abantu turiho tuhuriire nitushaba ngu bagaruke omu karuuru kaitu. Eby'okwetoroza manya mwaba mutaine nshonga ehikire manya ka ngyende nze kushutama ndeebe enshonga eza zitaboneire ninza kubagarukamu. Orwo n'oruhuzyo twaherize kukimanya ngu n'oruhuzyo ahabw'okuba abantu ku baraba baazayo omuntu akanga kuhurikiza enshonga zaabo manya egi ni local council one. Itwe akaruuru kaitu tukaza kuteera akaruuru, layini eyaitu eya Nyakayojo, akaruuru chairman waitu ou twabaire tuteereire, akaruuru kaitu tibarakabazire. Baabara layini eyabaire erimu Moses, baamukiriza baamutwara, itwe titwabarwa. Ku tutarabazirwe, naitwe twasharamu twagira ki? Batubarire akaruuru kaitu tumanye ngu baatusinga. Aba nibagira ngu okuteeza akaruuru kukwayemereire, ebiirukangire omu ofiisi ya mukuru w'eby'okuteeza akaruuru na rdc nikwo kubaraganisa ngu akaruuru nikaija kugarukwamu eky'omubanza ky'Okwamunaana 2026 kwonka tikibaireho. Baatuteerera esimu ngu mwetebeekaniise Kibanza ky'Okwamunaana nimuza kugarukamu akaruuru. Twasiiba aha kishaayi turikumanya ngu bariyo nibaija kututeeza akaruuru kuba turi aho returning officer bari abaatwibire akaruuru aba independent aba NUP baamweta omu baara baatweta ngu tuzeyo banga kwija kututeeza akaruuru kaitu. Ku twahikayo tihaine eki twaba nitugamba ngu baahurira baaba nibahurira aba independent. Erizooba kwiha akasheshe eshaaha emwe Nyakayojo Cell tusiibire aha kisaayi tutegyereize returning officer okwija kutushariramu kututeeza akaruuru. Nyowe mwaza oku baturangiriire ijo tukasiiba awa rdc aha ofiisi ninye nabaire nanye ndiho nkehikiramu bagira ngu nibaza kututeerera. Twagambaho n'orikukurira eby'okuteeza akaruuru aha bwisingiro turikurabira aha simu kandi nagira ngu enshonga egi neija kukorwa. Niinyija kubagarukamu of course mbaire ndi aha fact finding. Niinyenda kumanya amazima agakirimu. Nija kukugambira. Ka nfowadingire tureebe. Gashaka Felix Nduhuura.